Míle fáilte romh gan Radhdowney chundí Laoise ar Spórt TG Cahar ar YouTube agus clé Ceathrú Ceannais ag gríomh a chumartais na hÉireann sna hír one scoilna. Scoilna na Mreithre Christy a bheith the Kilkenny skull and the Ráth Christy and Chainnigh and Eden skull and the Ráth Christy Kilkenny. Chainnigh and ye boo starro le veacus in Chrócaigh agus well Kilkenny ag file Jeshella ag gríomh na hÉireann and ye Chaloma in Eden Neve Kirain Kilkenny. Na Fernye well tashid a mui the Páirc Janu Ray agus and green and ye Chachtamach and Shaw ed Radhdowney chundi Laoise ag Janu La Galanta and Shaw agus muj ag Janu Ray leis and Caihuisja ag yon couple of bumja no marshinda. Na Fernye agus ye ag toshacht a Páirc and Shaw and Scoilna Ráth Christy and Chainnigh agus Simon Grace atá mar chúl baire agus in Lína Lan cúl Jantasús le Conall Grace a caiú gansaí ihre dá agus rimel na Carnaga Cian Conall far Nenagh éire ó Gavin McCray atá in San Cornell ag Janu agus ag Creatnú an Lína Lan cúl Lína la chúl mar sin de Berchas Tumivara Jack Doran agus Jake Haggett ag caiú gansaí ihre cuaig agus sé agus well far a fuair an cúl Cinnerásin ag Lethe Ceannais Corn Harty far Monagáil Éireann chúlin and we earn skihan. Alarna Parka, Kieran Foley, agus Achru Wine sin now will Dara McCarthy far at a Gimmert Harbar agus ig file Ancud Scorna and Lena ig Chactastia agus a Gimmert Ilarna Parka and new. Killinch shin. Goal Jake Mulcahy, Cahu Ganzi ever a Jai agus Mason Colley, Cahu Ganzi ever a he and Jeg, a goal Estia Hanaj, Dara McCarthy, agus Earn Skihan and shin goal Zach Keller. An Lína land hosí agus neart scórna in San Lína seo Jantasús de Éireann ó Crothar caiú gansaí ihre trí déag far fuair cúl in San Cléthe Ceathrú Ceannais Danny Quinn ar imol na Carnaga agus far a bhí sé bliana déag díis nar a hosí an commarta seo ama ná ón dúgan far eile de chuid Monagáil agus in San Lína land hosí ag Creatnú an Lína sin dóibh siúd. Well, Scoilna Ráth Christy Kilkenny agus mar chúl baire agus an Daniel Parr agus neart achrithe Janta agus siúd an is agus iad ag torch ai ar an tíana. Josh Darling a bhí a gimmert ar imol na Carnaga a tenistí caiú gansaí ever a fihe dog in San Lína Lan cúl. Bobby Brennan agus éis na Cluiche a caiú gansaí ever a seacht ach ag toshacht ar imol na Carnaga agus is táithe go nana sé hían Danny Quinn a fiú suas. Domhnaigh Hennessy ag Creatnú an Lína sin agus captain de Fernye Billy O'Neill a caiú gansaí ever a cuaig. Tív leisin Mikey Steins far a fuair 3 fointe in San Cléthe La Ceannais far Dexborough. Matthew Bulger agus never ever an ar a grim ag Chachtastia in San Lína La Chúl. Agus ever a Hochtargrim, Alex Castellarna Parka, agus an Éireann iniu Anthony Clifford a caiú gansaí ever a hían jeg. Greg Kelly a caiú gansaí ever a jai ag toshacht an Lína La Tosí. Tív leisin far ag Chachtastia agus a fáil túsáastia an ús na Patrick Lacey a caiú gansaí ever fihe a cahar. Agus tív leisin ar an skihan ag Creatnú an Lína La Tosí na Sian Colton a caiú gansaí ever a dó jeg. Agus well tá abaltach don in San Lína land tosí seo fásta mar atá Iana ó Castia far ever a trí dreig Bran Moore a fuair cúl in San Cléthe La Ceannais far Dexborough a caiú gansaí ever a caharjeg agus a toshacht ar imol na Carnaga agus well far atá Harvey Comasach ó na Pucan na Sierra agus a fuair seach buinte in San Cléthe La Ceannais na Ran Corcoran far atá Inta Abalta agus tahi agasan I gimmert ag level sintir len a chlub hían. Mar sinde na Fernye ag Janu Ray agus iad a golastia in tús áidse anis an drumclá agus muidir teach trastan an sin níos luithe. Tá sé master bug ag tá sé chairman seo an gíig séidú is teachan seo ag a box a Tráchtaire an tíb seo den Páirc agus well cníalathe bra an tam seo bliana fáhanne cléthe bra omna tá muidir ag súil agus ag dúil le sin. Na Fernye agus well iad ag teachtastea hiag an cléthe Ceathrú Ceannais seo agus an momentum is dóithe ar fad leis an Taoineach agus bú starúil agus in don scoil don céanú a riú ag Gcóin Harty agus well deis eile atá ar náid fáhanne scoil na Ráth Christy Kilkenny agus iad ag fáil grísú in San Cléthe Ceannais a Google Line ag leabhar choiste níomh círainn ach deis eile acu an seo agus Tigi búchalí chybardáin na bhfuil garbí níos massa nach Kilkenny agus iad búilte agus iad gortaithe agus I géirí teachtarráis agus díaltas a ail agus well sinna bheits in andóibh aniu an dá an ag Janu Ray agus well na Fairlar Park na Fairwar a stíon sin an Nenagh leis an réiteoir Páirc don far chundí Laoise ní fada na taisteal ag a siúd an seo aniu agus a chur aithnéir a chéile a stíon sin a Larna Park a Hannafíon Matthew Bulger a stíon sin agus well, Alex Cass agus Bulger agus is leidir fáte ag a lu agus ag Jana Rúthar is Jaffrey Jan Lar sin caiilte aige agus tá Jake Hackett sin abalta sin a glanú suas seaasó go leir a bhí sé stíon sin in San Lína
Lachúil seoltas Ceannais agus píos scilíonnta hin sin a chváite agus buile lárna Páirc Ceannais ag an Taoineach ag sciúiste agus an scéad scór fáte agus an luúin san Cluiche seo tíbas tíide fi second mar sin de chorthaiste agus thar an trasna an acu. Scóírínta chun túsachar leis an Cluiche Ceathrú seo. Seolta maithan seo agus caman leis an sin Jake Mulcahy. The Mason Colleon ag fáitin sin agus buinte ag teacht an tosí le sin Colton chur hamach go dtí tíbhela den Páirc agus churthas Ceannais agus seoltas agus réon corcan agus sin scór agus iad ar chó scór luúin san Cluiche agus tús spliodrach an seo agus tíbas tíad a bhhaimiide muid ar chó scór puinte ag dá hiú tús ionta leis an Cluiche seolta amach go dtí an scíhan go gasú Daniel ón Chúl Baire Simon Grace is léir an sin Cosan Tóir Breise agus Michael Steins a clúdach an Spás agus Ceannais teacht an tosaí agus Mason Hawley Brufridge Cawley leis an éire seo scílann sin leis na muoine a gancar a chéile agus sin scór ionta fáite an sin ag Cawley lua in san darna bhhaimiide agus muid seolta an seo agus túsínta leis an Cluiche seo. Áiréis go lár na Páirc na himraí gurí teacht agus slitar a chaáilte Mohammas féidir fáite Kilkenny can garid an seo amach an tíomhlína áte bhfuil na fearrónar ar fad agus corcran a réist agus bhil corcran agus sásta is dóithe bheith sé leis an trúsa tá cartha leis an Cluiche seo de se le aige poxíir ag an ceann seo Jackar go leor tíirde chu an tíomhlína agus bhil be takeíocht leis ar a grim agus na fearrónar ag seaú agus a gimpí ar an ceann seo gold thar an trasnan. Corcran leis an ceann seo agus a géirí é a charann sé teammas féidir rud na jig sin teamach ar fóraí agus bhil ceann Har bheith Jackar an Ilan ionta géir agus Simon Grace an túsa chur le cuasaí a ríist agus ceann mór fada míl se go dtí an daichead a chuig eile láamh chutha leis an sin ag dara a charthaí. Fáite an sin ag Jake Mulcahy agus an land tosaí Danny Quinn leis an éire seo agus Quinn agus bhfuil gobar gob ó hiú scórna agus gobar gob ó hiú deisne chutha ar fóraí an sin. Pár agus caiise bheith crinn leis a focamáis sin agus tá sin deanta agus cas ag teacht an ré a thuirtá tá Spás a muí ar an scíhanach a Golfríd lár na Páirc inis a taiisiid luasínta chutha leis Domhnaigh Hennessy chutha amach a dro Billiúnéal captain na Ferniúnéal agus ón tíomh muí agus an tíomh eile den Páirc chur fóraí leige agus na Fernie glacu leis na deisna luúin san Cluiche seo trí bhhaimiide in san céad lechan seo agus neart deisna go dá hiú go dtí seo seolta amach Grace an sin ceann mór fada ríist agus an ceann sin buinte go mhaith hen sin ag ó crochar iad an O'Connor a gé teanta isteach agus deanta go mhaith aige an sealamh chuineáil ar an slidir an ainiún brú caiitear hiúil i dhéana gurí brúchar isteach ríist agus Michael Steins seo agus go mhaith an sealamh an ail agus é chuineáil tíbas tíad an Páirc tí cacad glanú cuasaí agus pásínta go fólaí seoltas de ó fólaí is deach an íon land thosaí áte bhfuil Danny Quinn agus de seala inis i Kilkenny i Greg Kelly mas féidir leis buinte go tíomh eile den Páirc an sin ag Conor Grace Rís churthas dead Burchesty agus sin lábhíonnta chutha leis iad an ó crochar gurí Spás amsú agus an slitar a chur amach go bhfuil dearna agus an slitar ar a talú just gramíonn sé leis an talú agus Alex Cass faoihrú an seo deanta go mhaith is tíonn sin a lár na Páirc ag Zach Keller brúíonnta ag teachtas teathir agus bhfuil an réiteáir gur chaith sé an slitar an sin agus é mítheasta leis an ceann sin mar sílam go maithíonn Keller é híal gurú fáil deanta an sin agus na grú mór an de deis agus seaú an áide churthas teacha dro an lína lá tosaí an sin Kilkenny leis an ceann seo agus iad a churthas teach an iad seo is teach agus níor sin crinn agus thar an trasnán agus well be sé dínta sásta lá híon agus sílam an sin gur Matthew agus Mason Cawley a fuair an ceann sin agus ifir a híon déag ar a grim fada ríist ó Grace
agus an sprection an dair a guagala agus amsiaga agus teach trasna sin hagar éist agus birches tíos na Sathairn agus tógaíonn sin ag an tíanach an teach frís darna carthaí farinta comasa has cóna cool agus críicníonn sin íarach sin agus buile fáte in san clagan sin agus é géirí sciú leis a captain na Ferne ag brú fríd agus scórínta fáte aige ach ag an am céarna buile sa clagan fáte aige agus na muir leis golasте an súla chunne leirsan mar fartínta táhachta den íonach agus le linn corn hartaí ar fad agus níl siad a géirí go méid górtú mar sinna churásdá. Deisic na himróí mar sin de anal a charann agus isce ghlacúir board na charthaí agus well far a bhí ionintach i gríomh agus an tíanach a gáil an tosaí an corn hartaí a bhaint den chéadúr dá chréiste na scóna tá fáite agasan le linn an Commentator ar fad. Híon céige fáite aige le linn an Commentator a góga múin agus well tús cartha leisin le scóna agad an lániu. Tá sé áráit le golarráis an maithréist agus tá sé géiríonn sin a rééis colat námsú far mór ard agus Janet sé go maiid an slidir a ficusús an talú agus birches tí agus má caithí Janet go maiid an brúchar Jackar an slidir a gaiilen seo agus Jackar an himróí se le bhail agus an muir tíomhlín rá an buntáiste le Kilkenny. Clifford agus Clifford a géiríonn chun seo a chuirte a drón lína land tosí teanta go fíorhhaid aige agus Bran Moore i géirí an íireachta ghlacú agus an íireachta chuirte agus Conall ar fóraí lacu. Neart deisní acu bhí deis glórhhain sin ag Moore a gaspa chruinne sa churásdá. Jack Dorn agus cin fad a chuirte drón lína land tosí aige an chosin teanta sin gan íonach tosí a golasteachan sin na ón dúgan agus an cún sin a golaiste ag a chúil baire agus teachtamá na íonú casaite céadúr do caiste teachtamá agus Grandma Eiler an slidir bloc aonanta teanta sin ó caiste teachtamá agus má charthaí is tí sa grimmer dúgan in agus dúgan ag teantú is teach agus an chúil baire ag teachtamá agus an chúil baire in é dúgan a charann an talú agus an réiteoir a go Lord le Daniel Páirc cosol mar bhí ón dúgan in sin ag teanamh malathas teach drón na chúil in sin deis glórhhair aige is tá his scíú leis mar rud gur hantaí séiste háart ar chúil baire agus Daniel Páirc an réiteoir bhádrigh don agus tá méid deanú go bhheicimiid an céad cart a buí an seo den cluiche ceachrú ceannis an seo agus sinna tá an agus Páirc golaiste i lór an réiteoire contairt sin agus dúgan ag teantús te agus a géirí gáil cháartar a chúil baire agus tugad sé de seala de darm a charthaí captain na Ferne agus an téanach a bhrú fointe an tosaí mas féidir sé ceanna críicne. Siimplí go leor ag mar charthaí agus scór eile fáinte aige fointe adrathú mar sin de an chúil baire a Páirc agus curtha a dró a ríist far mór ard sin Colton in sin níl diabla se le bhaileach tá castian sin agus ó castú deanna go maiid hanas idir chuiniltíh tí an farc trasna na chúlann sin ach siimplí go leor de gríos an cion sin lágéireachta bhíán an gí séidú bra láidir trasna na parca an seo churástan na himróí agus iad a gáil a drón na chúlann sin agus an réiteoir gurí chun seo chaithúiste agus é gramí in san talú Clifford agus an íarach seo chutha amach go dtí an tíomh seo den Páirc agus an fáilte agus buintin sin i gandí thuúlann far a fuair an chúl cinine sin in san cluiche ceannais máil in san cluiche ceannais an con hartaí a bhaint gríos a gurí é chuiriste in láha dúgan a ríist agus mar charthaíonn sin agus iad ag tréideach deanta go maiid agus cosisian sínta deanta Kilkenny an seo a go ríis caiisiid bheith crinn leis an slidir agus iad gurí é churama fáil deanta in sin gan íon áras agus an réiteoirán agus bhfuil aspa crunne sa teachtamá leis an slidir ba chús le sin
agus couple uair Kilkenny teachta má agus na pásna sin agus iad géirí brú má agus aspacrne sa chorásdóibh tuairt deisne anseo don Nenagh agus de dar macharthaí teachta má John níos foiide amachchas na cúil ach géirt a ríist agus leis an cumas scóla atá go duine céarna be sé híon muine golóir gur féidir leis seo chur thar an trasna macharthaí a géirí híon a Ceathrú agus ag tóis gí atá séidiú trasna na Páirce agus simú golóir bhí sé géirí an airde agus a géislú ach macharthaí chun seo tógaí aige agus curthaiste agus muíar fóraí agus is léir cónagíthe i ggóil agus sé séidiú trasna na Páirce churás don himróí agus pacamá hínta ó pár an sin deanta go maiid agus díorthaiste agus an is déise coltan brúhan tosaí caiilte aige ar a talúin sin ag Josh Darling ach deis eile acu thar a gúil in sin an ceann seo seolta iste agus na muir well ní raibh siad iomlann cinnte bhúir sin ach ceann eile ar fóraí an sin da Kilkenny Simply galore, Grace agus Gav McGrath, Falca leis híon Kilkenny sásta Liggins bás a bheith acu caiiséir curama blocail curthaiste heige agus inis deis agus Clifford ag teacht an tosaí blocail curthaiste agus casan íon chun seo thógáil agus buile ag teachtas hÉireann inis deis ag an Domhnaigh teachta má frís Lárna Páirce caiilte agus Kilkenny chun an bhrú a Lárna Páirce agus iad géirí teachta má leis agus well, buile leis an caman an sin a Lárna Páirce a thug an deis inis de Maggie Steins teachta an tosaí Fara Hogan na pucan na siire ó Lárna Páirce trí fointe fáite agus in san cluiche le Ceannais agus be sé híananig máthú a ríist eile i géirí an gí a thuais curthaiste heige agus an ceann seo a ríist go amach ar fóraí agus sin cúigcin curtha a bhú ag Kilkenny in san céad le bhomtí ag imirthe Grace fada a ríist ag an 15 eile agus sin capú den scaithin sin a Lárna Páirce a thug an deiste macharthaí brúhan tosaí ag brúiste agus cálaí leis agus cálaí scillann sé leis an ceann seo agus sin siimplí amach ón chúil baire macharthaí an sin agus cálaí an sin agus an bhirt acu ag déanú an damasiste ag teacht an tosaí leis an scóir sin amsú Deanta go maiid agus sin capú den scaithin sin a Lárna Páirce ó Corcoran ruúthiríonnta deanta ag a píos a skillar dóid agus seoltas agus scóir dóid ó Corcoran an sin agus é brú fríd agus píos a skillíonnta agus é deanú mala fríd agus scóiríonnta fáite aige fada a ríist ón cúil baire agus buile láidir a teachtas teachan sin agus well béle fecha cinniú a réiteoir an seo roií gcóirtaithe ach is cinnte an tacta atá agus an cúil baire Simon Grace i géirí an léithróide chuiriste ag an 15 eile agus an lína lá tosaí an sin agus neart spáis istí an sin mas féidir lá se le bhail buile an sin agus well iad an O'Connor agus é géirí an nearde agus abal de go rá Zach Keller agus Alex Cass istíon níos agus réiteoir chuirtúsla a ríist an dá ar ina ggóil sa tóir an stidir agus i géirí é a cháilte má mas féidir neart imróí timpeall agus an réiteoir a gimbíortha go rá leis fáitin sin na Kilkenny agus níos deanta go maiid acu teachta má beúnéal agus é seoltaiste heige ach neart spás agus Jake Hackett
clúdach an spáisin agus first glór aige an cinn sin a ficúis te lehuid slidir trasna na Páirc má charthaí a géirí golas te agus Caman caiite aige agus well gramú deanta agus Steins a bheits golas te heilúir an réiteúir an seo agus géirí stop a chur le charthaí ag brúfríd gom líide letha agus heigh sé glór an contra bhíon agus McCarthy Carta buí fáilte an sin ag Steins agus darna carta buí fáilte ag Kilkenny a Chrócaigh McCarthy an contra leisn agus Sheriff Agason sléir go ddigann siad go ríomháid é sin agus a gurí stop a chur leis Tá péir de fuintí fáilte ag McCarthy go dtí seo agus Cyn dearna a chur sé a mú de sé gar ríist agus bhfuil seo nó aige ar ríthe ama goldan darna thuair a híon a hacrú a ríist slidir tógaí aige agus na muir go deis sé híon agus an clon sin ar fóríl agus is dóithe chun a bhí siimplí go leir aige agus an comasa aige agus níl sé híon sásta leis an dóid a gurí leisúna fogan na sire an seo lua an san céad le cealar agus den darna thuair fáilte aige ar an tíbhealad an Páirc a gurí brúfríd agus brú damada teachtas teathir agus Clifford a chur a brú sin is teach agus le takeíochta an seo Kilkenny bra sásta le sin mar bhí sellh ag cealar an sin ar an tíbhealad den Páirc agus brú ag teachtar tugann sé déis sin de chorcran agus is mai leis an cinn seo ag tóirt faoi agus well tá sé pés a mai a machchas na cúil mas féidir leis an cinn seo chur is teach cinn a dtíí Kilkenny coppla cinn chur fóríl go dtí seo ran corcran mar sin seolta is teach heige agus an cinn seo is teach ard agus a machar dhéis agus ar fóríl agus well, galore seansaí an seo agus P.T. McCormack agus le buanas teacha Kilkenny agus bheits mí háasta leis na hiireachtaí seo agus an lína a chur fóríl go dtí seo is tí a lána Páirc a ríist agus Emery golas te agus Duff Austin Duff far ever a hagte ag an sin guríonn slidir amsú agus fáid deis eile ón foxí ar níos de McCarthy agus simú go leir Austin Duff Far de gra hagan is te hunn vinse agus in habalta Channachar emmert ar chuirsaí Far fuair cool agus coolín ag lethe ceannis hartaí agus neart caint faúide Deis eile is de Darren McCarthy agus an rud céarna a ríist aige gurí híon a hacrú is te heige McCarthy agus níach seo chutha is te heige agus níach seo ríiste maithar é seo agus ar fóríl agus well McCarthy é híon na mé róháasta faoin dóid a gurí leis ó hiú pocan na sire de ach go bhí deis ag an tíanana teach an tá séirí seolta is teach go háir ag céar an fólaí agus bhfuil sin crin agus is teach agus an culbáir deanna go fíormhaid Daniel Páirc an láfa chuir leis an cion sin deanta go mhaid ag a faoihrú bilionéal captain na Ferne neart den slidir ag fear agus buachaí Kilkenny go dtí seo in san cluiche Nes sin san Conall acu teachta má leis de fear fáil mas féidir pás ceart a thuirt fáite acu's buillis grim sin san cúil Tírehann san cúil buillis dean san grim ag teitm han talhain sin a caman chutha leis agus é chutha te higann angahan sin ag síon colatan agus é ar na glúanamh dáirú seabalta sinna churas deanna hé éon ó caiste dáchréiste Seolta má agus well Kilkenny inis pointe hantásaí inis slidir fáite acu lána Páirc ag buile láidir ag teachta is teachan sin agus dáchréiste mar chúil an cúil sin a damsa siad agus well ar na glúanamh gurú sé abalta caman a chur leis agus an cion sin a chur is te ionta th fad ach go leor den sealamh acu inis in san céad le agus well aspa crinneas ó hiom na pocan na siirde ach tá seansna mar sin acu agus ébrias te ón Conall ionta an críoch a chur sé leis agus builíonn san chlágan an sin
Bobby Brennan is cosú agus a rag bhfuil sé Michael O'Ward a go right. An clogad buinte dá an sin. Agus é híanana tógáil sílam carta buí an sin. Agus well, na muir guncar is cosú go bhfuil sé Michael O'Ward le go right an sin. Ach nearcfa is go lecht an seo agus well, chur fola tá sé mar sin de far anad fola í an seo na teachtas te agus Bobby Brennan agus a golas te mar sin de Paddy Purcell agus well far a chosíon de graag teachtas te mar sin neart taithí aige agus ag teachtas te agus well buillies te Hinson aon sin a Bobby Brennan ag teacht Trasna an seo, be sé abal sin a chóirú agus be sé hían. I gurí golas te ar cursaí ar ríist mas féidir as de churthas te agus fáilte McCarthy thar agóil an sin agus McCarthy leis an íar seo agus ríistile chuthir fóraí ag McCarthy golóir deisní an cion sin chunaí a chur ar cóscóir ag tuite má híomh na leifeh lé Kilkenny agus Girid leis níar seán foca agus sealah a chuneal acu. Trasna na Páirc tuis le golas na agus bloc líonta churthas te orthú. An obair an sin ag duff seoltar ráist an sin. Go fólí seolann sé an níor seo te Birchestí hart ar imol na carna go a Kilkenny. Agus abal de dílaid go máil leis. Takeíocht an sin agus éidir teach do máil leis agus Domhnaigh Hennessy. Takeíocht don fan Honey and Alex Cass. Agus an nearthainnig titman seo ag an Laoise agus na scahanna farthaine go an airde agus na himmarí bra chlachtaithe leis agus leis na caníalathe seo agus an amsir Tam seo den bblion míofiare himmarí óga agus well níor a gimmart sin ceathrú ceannais na hÉireann agus i gurí gol céim níos fuide agus iarach den is ón tífeile den Páirc. Can seo churthas te agus é ard tiitin sé te me le cool agus well is te agus crin agus sin coolín den céad sky chun foxír an sin gaiilte te agus well chun le súil ach tíanaid a grúis sin a gáil ná astí agus thar an trasná agus buile láidir ag teachtas te an sin a lár na Páirc agus well the Alex Cass master cinse sin grúis sin gúlan ar gúlan agus Dara McCarthy agus é gogú ceart an seo. Mickey Steins a bhí an leis an chuúlín sin ón foxíar Ceannais. Agus cuasaí i gcéir níos measa an seo ó thuíomh na Hampshire de. An túlaí ag teacht amach le cuidú an Camanach Rimu. Tuair sé dé seile de Dara McCarthy. Agus de gra ionta cumasach agus ionta crin ó pacan na siire. Ach na hiireachtaí seo agus le cónaigh ihe gol trasna na Páirc a gol mú simul galore an raham seo agus an cinnal mion seo te go raibh ré McCarthy seán sé an cin seo is deach agus is máil leis an iarach seo agus well ar an drothúr sin sin amach ar fóraí agus lan hí sé ra is cosúach go dtí seo níl sé go bar fanna Honey agus chutha amach go gúil baire agus an mí agus gurí láh a chur leis tá fáid sin na Corcoran an cin seo seoltas te an cúil baire ag teach amach Daniel Parr an hé gríos agus go déirú deanan sé go máile díla leis thuúlann agus rás deanta aige rúthiríonnta deanta an tosaí churthas deach aige agus buile a rís leidir ag teachtas te a grim agus an réiteir a ggóthaigh an leor díalchan sin agus well neart buile ag teachtas te agus Kilkenny agus ceart a buí tógaí agus in san céile bronta ag réiteir an seo agus is cinnte go mé ceanna bronta an seo agus sinna an agus well Josh Darling golas te ag leor an réiteire. Agus bhfuil hés fuin an seo Bobby Brennan agus cumann na maithe Aonaigh abal de teachtas agus Cóléis agus sin fáilte aige abal de go ra
Harry Purcell mar sin de bheits teachta má agus na fearna sin seo agus bhfuil níl mór an dáscú an seo agus iad a chur bibanna ar na claigna an seo agus a gurí iad chin a chuneal tíirm an seo be de eile ag gón dugan agus well sim glór cinniú deanta ag Domhnaigh O'Donnell an ahrú a dhéanú ar na pucan na siire agus dogan leis an éire seo seoltas teige agus bhfuil sé híon agus abalta Níl sé abalta agus well thugus sé tamilta ar sacrú is teair ach cinniú deanta an ahrú a dhéanú ar na pucan na siire seolta maith a ríist agus a géirí an tíomh seo den Páirc amsúr rihan amón foca má sin agus an íon tíanach a deanna go mhaith an breisiú má leis an dí thuúlan seach fríd agus ládracht agus sin Foley an sin agus Foley leis an éire seo agus Kieran Foley agus scóir di bhí ar an tíana agus sin deanta agus deanta go mhaith Kieran Foley agus builíag teachtas teachtas léir an sin Darren McCarthy agus galóir agus Arge tugad a McCarthy an seo in san cléthe seo Kilkenny agus iad Coolín Hontasí an seo agus couple of bombs to the goal in san céad le seolta amach go dtí an tíomh seo den Páirc a ríist agus deanta go mhaith ag teach fríd ta Alex Cass mór láidir a gurí rochlú amach an sin ón contúirt de Clifford an sin takeíocht an fan honneag tetin sé ag Jerry agus ag teach fríd agus luas ionta chutha leis Mason Cawley seolta go híisiil is deige agus an éireach seo chutha is agus an éireach seo dugan agus an éireach seo is agus an éireach chur ar chóscór cooling galanta an sin Gúlan galanta ag Jerry Hunter a fáilte ród a gasí agus sin deanta go fíor mhaith an sin a gón dugan. Well, níl cúldáras ar bí leis na himróí an seo ar a Páirc ar Radhdowney a gandí Laoise tegann siad codéta ar an lína agus iad a géirí balla a dhéanú go dtí chluichí le ceannis na hÉireann tegann siad go mhaith an dúise tar fáil seolta amach ón cúlbair a rís Páirc go dtí an tíomh den Páirc inis agus de ifreach a cháirtear deanta go mhaith an tíanach inis agus sealabhacu ar an talú agus a géirí agus dof deanta go mhaith ag dof an sin a winch agus teachta má leis a géirí sin dhéanamh faoi gá Danny Quinn ar fáil ach dof leis íon a géirí teantú is de Birchestí a géirí stoppa chu leis de Quinnestí a scór Quinn leis níor seo agus is de ag Danny Quinn coolnar a bhí sé dí couple of bombate river le hama agus Danny Quinn sin a bhí abal an cunsin a chríicnú is deach an anga agus éhés brasástal le sin ach an obair ar fad deantachan sin agus obair na gapal ag Austin Duff ag Brú Fríd agus an pás feice agus an seoltain sin go Danny Quinn agus cool ar dóid fáite aige agus well chuann sé sin an tíana trí fointe hantásaí nar bhí neart deisna chu ar fórí lácu agus Kilkenny deanna go mhaith iad sin atá hantásaí ar chláir na scór go dtí an tíomh eile den Páirc a ríist agus Greg Kelly faoin chun seo deanta go mhaith Kelly fecinn sin spás istí a lár baire agus Birch trúr istí háirtan sin ar Clifford seolta go dtí an tíomh eile Clifford agus tá sin coltan ar fáil mas féidir é amsú Radhdowney féidir dúnta agus an dar sin dridste an sin agus an tíine ag deanna sár chosin sin an stop a chur leis an glúiseacht hantásaí a bhí ag Kilkenny an sin agus gcóirtú a chur as an sin de Andy Hoolan díireach an sin builíag teachtas te agus well an réiteo rá gur buile míid lechan sin leis an caman agus a rá le himróí an sacrú síos agus is dóthaigh go bheicimiid aine meile golaiste he lór an réiteo an seo agus sin go tíire agus Bobby Brennan a golaiste ní hé Matthew Bolger a golaiste hen lór an réiteo an seo Deis ríist ón foxíir agus seolta is de agus an cun seo is de agus titin sé agus caman chutha leis tá Quinn mór an sin agus a géirí teantú is de mas féidir leis smuintú gáil fáinne nó géirí foxíir fé tamil caiilte aige an sin tá dugan an sin an codú leis agus sin sár cosin is deanta Kilkenny agus a géirí cosa chu leis ag teachta má ach ní féidir an bhrú teachtas de agus a Keller deanna go mhaith Keller pás chutha dro dof I teanna go fíor bhhain sa chluthe buile teachtas agus blocail an sin dof agus steinte teach trasna ar ach muir tíomhlín an seo rá go raibh
Fáil deanta siar anseo agus ag tabhairt de seile do dúgan. Agus well, ínta tugad do dof. Far tumí bhara agus dóid tá sin é teachtas te in san darna ceathrú den Cluiche seo agus tionachar martear chuirsaí. Agus neart caint seán faúda groáid tiltte aige agus é ag tuiseacht in san cúgur déag anseo agus well tá sé ag tabhairt an spragú den iran anseo in san céad lá agus iad a chaint chun tosaí anseo trí foiinte chun tosaí agus muid díire ag trothahámate anseo agus in am cúteamhanis ag dearú an céad látha. Be dé se le ag dúgan Stóil déint siad is teach na seomra festis. Dúgan inis leis níar a seo agus éigeir sin a háirt agus sin deanta go fíormhaithe agus tíre is deach agus thar an trasná agus sin pugsaír agus coolín den skyfáite ag ón dúgan tíre ag a tíomhheile den Páirc thar a bheith ar a tíomh lína deanta go fíormhaithe. Ceir a foiinte adrathú mar sin de seolta amach agus na fearmóra i ggurí an airde agus buile chur leis agus well an tíana just a momentum leofa inis Danny Quinn i ggurí leabhar chur leis ní féidir ag bhhaimte dearna an chosin sa tí hartar agus sin deanta go mbeidh ag Steins agus cóúidir is tí hartar snach deanta go mbeidh sin ag Aidan O'Connor chur maithe dro McCarthy gur scíú leis McCarthy leis an éire seo crinn agus thar an trasná agus Dara McCarthy is dóithe gur coolín díar an é a hacrú is de agus crinne Segason chur a gáil an seo in san céad lá ach an cion sin táhaachta dó agus sacréis sin Cursaí fan a honne ach deanta go mbeidh ainiuún brú ag teachtas deathir gur seabla sin a críicnú. Fada go dtí an tíomhheile den Páirc agus deanta go mbeidh agus seile fáitin sin a Corcoran scóirí ar Kilkenny inis rih le hama anseo cas agus is muintú faúda trasna agus well aspa crinneas coppla bómate nuas an legan sias spásan san Conall agus a géirí cuine amsú ach Burgess tíon sin duneach siúd na Domhnaigh Hennessy chur a drá Corcoran ar ístar fáil fan a honne agus well fáil ag teachtas teachan sin agus tá ag deanú go gur sé an cionseo ar an talú agus Beidir iarú ar Steins teacht an tosaí agus an cionseo ghlacu. No, é híon bra abalta fásta ó hiú pacan na sére de ach sin rud tá deanta bhí Steins ag deanú a mála trasna sin agus ag tabhairt agus é híana a chur a fáil leis an cion sin a ghlacu ach Corcoran ará go mbeidh leis híon agus go bhfuil sé abalta an cion seo ghlacu an caman trimí aige Ardí chutha de agus an cion seo is de agus seolta agus crinn i gran Corcoran coolín ínta agus well céad lá ínta chun seo in Radhdowney chundí Laoise agus ínta tairnte chur fad agus an réiteoir i ggurí Tráchtaire an slitir an sin agus na firne chur is deach na seomra festis de fáinne an sos le hama an seo an céad le agus díire chun tús na firne i ggó fan a honne agus i tuairt faoine híireachtaí agus well tús ínta faoin gríon tá amse sin aithrí le rint bomatí an nuas agus an nearthan ag teitimas de agus deisiigh na firne golasteach agus sosa bheith acu momentum le coppla bomatí an nuas ag an Nenagh agus Kilkenny golasteach ar dús hic na seomra festis mar sin de ag le hama an seo is é an tíanach atá an tosaí an scór an seo agus na firne ag golasteach hic na seomra festis Scoilm Ratha Christie Kilkenny cool agus coolín agus an tíanach le cool agus ní gúlín Bimidir as inné an brisú. Ínta hen sin a chváite agus buile lárna Páirc deisinis ag an tíanach ag sciúisteach agus an scéad scór fáite agus an luúin san Cluiche seo chur amach go tíomhheile den Páirc agus chutha agus seoltasteach agus réon Corcoran agus sin scór agus iad ar chóscóil an spás agus deisinis teacht an tosaí agus méasan hálaí brúfríd cálaí leis an éire seo scílaite leis na muoine a gancar a chéile agus sin scór sin Kilkenny leis an cinn seo agus iad a chutha an éire seo is deach agus níir sin crinn agus thar an trasná agus agad ar éist agus Burgess tíos na Sathairn agus tógíonn sin ag an tíanach an teach frís Dara McCarthy fáraínta cumas a scóna cool agus críicníonn sin íar sé agus sin capú den skyhann sin a lárna Páirc a thugann deiste McCarthy brú an tosaí ag brúas te agus cálaí leis agus cálaí scillann sé leis an cion seo agus sin siimplí go mbeidh agus sin capú den skyhann sin a lárna Páirc ó Corcoran
Ruthúiríonnta Chanta ag a piece of skiller dói agus seoltas agus scóir dói ó Corcan an teachta má leis de fir fáil mas féidir pás ceart a hort fáteach goes buillis sin cool Tírehann san cool buillis Johnson Andy Hoolan Shark Fried agus Ladrocht agus in Foley and sin agus Foley leis an Shaw agus Kieran Foley agus scored VE an Tiana agus sin Colley Schult go híisiil is deige agus an Ira Shaw Curhas agus an Ira Shaw Duggan agus an Ira Shaw is agus an Ira chur chur fáileach do fleisí and gí chunta was Burgess Dee giri stop a Corlesh the Quinn Dee scored Quinlish near Shaw agus Ig Danny Quinn Coolner of the
Brigade míle fáilte a rómhas teach anseo ar Spórt TG Ceathair agus muidir teach beo thugmh ó Radhdowney chundaí Laoise agus cluiche Ceathrú Ceannais anseo sna hír bhain scoilna idir scoil na Maithir Christy an tíana agus scoil na Maithir Christy Kilkenny agus na Frinne ag teach amach ar a fácht don darna leach anseo agus bhfuil cuasaí go teach na seomra féistis is siad Scoil na Maithir Christy an tíana atá chun tosaí anseo ag leach ama agus muid ré le cú túsachar leis an darna leach cead a foiinte chun tosaí le cúil agus ní gúlín fáite agus in Scoil na Maithir Christy Kilkenny agus cúil agus cúlín fáite agus agus na cúil har a bheith táhaachta sin ag teach do uifir a ceairdeag Danny Quinn don éanach agus fósta an cúil cinenne sin ag teach do éana ó caste anseo in sna céad le agus well áirithe deanta agus an réiteoir Páirc John ag teach trasna hon na PC Páirc luachúir a sin a ail ó na múnseí agus na buine stóirí anseo ar a tíomhlína agus iad géirí cuasaí a bheith crinne anseo as a gur muid chús anseo leis an darna le hí me híana sin ihar Matthew Bolger ag teach trasna anseo go dtí na fearonan agus áit tógaí agus ar an tíomhlína ahrú amháin a deanta anseo fáinne Scoil na Maithir Christy Kilkenny agus de réir a chéile na PC Páirc an sin Chun muid súlar ihrithe agus cuasaí san darna le go bheith muid céite ar a bharcanis agus an slidir seoltas te ag réiteoir Páirc Don agus Jeis Lua ag Diachacat échar is teachadrá agus cúlin agus gúlin bra láidir an sin ag mías an cálaí agus well caiilte ag deire agus sealafanis ag Greg Kelly a mí ar an tíomhheile den Páirc agus Jeis Clifford a teach trasna agus anna chosin steanta an sin agus gurí an stidir an ardú ar tíomhheile faoin Chlár scóir mas féidir deanta gan éanach an sin ach buile rís láidir agus na muir leis bhí siad thorabhéh gríthe anseo an san céad le a gurí éire thuirt den na himróí agus Greg Kelly sínte ar a talú an sin agus neart physicalacht anseo in san cluiche mar dúirt muid ag tús an cluiche an tíanach agus well neart ceillarthe deanta acasiúd le rinn seachnaí an uas agus an cóin hartaí tóca hartar bon scolna agus scolna áitiúil acasan agus sin deanta agus star gaisce buinte má hacasan den chéadú a riú a star na scola go raibh sé abal a seilehhail ar an chóin agus an chanisteir luachhuir sin agus well tá méid deanú go raibh ceillarú acu achtar ar dealrah bhí scrutithe go rá agus iad ráistigh na tablaí agus leis na pin tócaí go lua Máidin de mar sinné an cluiche Ceannais sin agus chodí sin le cuasaí agus rudí a hacrú a ríist dar leis an bhaineisteoir Domhnaigh O'Donnell agus iad géirí a thuirt ar an cluiche Ceathrú Ceannais seo Scoil na Maithir Christy Kilkenny ar lábhú ar nó eile grísú fáite acusan ag leabhad níomh círain cluiche Ceannais Lion agus a géirí díaltas agus iad híana chur ráist ar bór agus a go ríist. Seolta is deachadrá an lína láthosaí anseo agus léite go maiid hen sin Shelah tócaí agus ag teach amá leis de deanta go maiid ag Paddy Purcell agus well Caiite aige agus Jeis agus ceann meastar siimplí inis agus Zach Keller ag chur brúar a go rééis dóhan agus athrú agus is léir gur sin athrú bún atáún céad le Darren McCarthy agus bhí ag ghlacu pocan na séra agus well ar a tíomhheile den Páirc an sin buile ag teachtas te agus Austin Duff Sínte ar a talú agus Páirc Don an réiteoir is tí bra chungra le cuasaí an sin agus caithí go bhhacha sé am rud go raibh íon chalís deanta an sin Tá sé géirí córa a bheith ag leis na himróí an seo tríchan de chartaí buí a tócaí ag Scoil na Maithir Christy Kilkenny in san céad le agus siismeide go leor céalmhar go leor ón réiteoir na himróí ghlacu le chéile an sin ag tús an darna leatha agus ará láfa chun sacrú síos agus ionta sin agáil láimh crothú le na chéile agus a rá leis agus rá le cuasaí ámuid ar bí agus Jeis eile do dúhan agus de jocu leis tús a chur leis an darna le na cúlín amsúún fog sé seo beidir ionta fainne muinn sa go híon Seolta is deachaige agus crin agus ard agus mar dúirt mu sin túsínta chutha leis an darna le ag fear Monagáil fada má ó pár agus gurí chur is deachaig na tosaí Hackad ag teach trasna agus mar ríist mar rin sin san céad le
Leitse go mai ag brú mahan sin agus an cossin sin chun stop a chur leis agus cas is tí harder far mór chur brú is ja é hían agus Anthony Clifford agus brú ionta chur is ja hun sin agus Jake Hackett a géirí teach má leis an slitter agus scór agus nainnim go muid luúin san darla leachan seo the juggle around Cork and Shaw let it look where fad the Kilkenny shoulders Jahaga Crin agus and scored the V and scored Chainnigh Simulants and Kedla Gerligshit and Fakama Hugish well Shinna Harna Lesha Fakamashin talking to Jasha the Kilkenny agus Irigiri Slither Wogu Gasta Jerhestra Paddy Lacey Skeeler Leshin Kyonshaw agus a goal touch him Misja Eishel harder na cool agus laugh Corhalesh Costentori Steve Birch agus ag díd go moile sin Ableton Kunchin Aglanu Suas Amach Gucci Duff and we are tively na skilling Shelesh and Ainion Eric the hook Alice Jack the Chahar the Grim agus doing an issue agus ag Jack the Shah agus ag Giri Spwas Truer harder touching Shehan Talav Giri Skeeler Lesh Slitter Gian Cushion's harder go foil shell of Watchega Matash Ableton File Betty Dog agus Neil agus Katja Mahega agus well the Billy O'Neill and Shin the Glanu Cursi Suas to Steins on Foster and Verchaku Janaga Moyhesti and Shin Martha Bobby Brennan agus Brilliant they chalked the Harrison Huggers well fair Bomacha number Shin Vijesh Inta Huggers and Tina Bruhon Tossi and Shin Hug Kilkenny Shasu and Arja An Cushion Hart van Slitter Gan Leggings to Neeracht Chaktas had drawn the cool, Dr. Jashakuanish, and T. Valadan Fark. Doing a reach, I guess a gunker. Token Chin Kanshaw, Scuppy Gasta, August Kieran Foley, Lesh near at Carhesja, Foley, August Foley, Carhesja, Ard, Haran Trasna, and O'Kieran Foley, August Ann Clischuk, August Gushjuk, and Chin, the Rehian, August doing on a Kunchin, Oga Gasta. Agus a chur Haran Trasnan agus Cera Fuinche reached Adrahu Sholta Fada reached agus he is fui to Alex Cass ag Fachin Chinnig Bra Moore agus leis an ira seo Curhesja agus Crin agus scoring to agus well Chira has Jahan Chinnig Alex Cass fi fui ag fi Moore sti and ira Glesh agus Abelda and Kunchin a Cretan Haran Trasnan agus well Ard Wallud the Kilkenny treasure ash agus Darren and Sathairn and Slitter agus Shilmar Ish Chitu and Chin Conall Marata and Slitter Grammy Instant Halu agus well Shin Yakris Sathairn and a Himrory and Shaw Drumcla ain't the bug agus and Slitter a Gramu is Jahon Sholta is Jah agus Bully a chat as Jah Bully Ledger and Shin agus the Himrory Giri and Slitter Amshu, Sholta, Jaharish, the Gandhi Hulan, August Spwas, Stevenson, Lena Land, Hussey, Masfedger, O'Connor, Shantu Shah O'Connor, a Giri Skillish and Kunsha O'Connor, August here, Curhas Jah, August Lav Locka, Janter, August well, and Rachel Giri, Ahan, Sheer and Shaw, Magru Fal, Janta, Hakarish Tella, Ethan O'Connor, Bruce Jahan Chin, Lewis Intalesh, Giri Skillulesh, August and Rachel, Paddy Dunner Agro Fal, Nice Luhe, August Torch, Jesh Jordan Darna Hoor. Reached well, Kaito Ra, Neilian Cool Doris Lesh na Fernian Shaw, and St. Clair Ceathrú Canis, 100 Durn Lena than a gas Shaw, because Shin the Fat Guy, and some physical lock to time St. Clair. Jeshinish, Niganach Sholtas Jack, Crin, Haran Trasnan, August, well, Tahrushin at the Janta, Ohi on the Puck in the Sierra, August Fire Monegal, won't do an August Crin a score in the cool. Father reached. Yes, we August Janta got fear why honey Fekusus August Jesh Brew Hunt Tossin is Corcoran less he and Corcoran less near show pass him off Clifford August block out then Sky Janta her shoot Brestia reached August Kai and Tiana Shaw Aglanusus Masfager Sholtama Hadro Keller August Brew Chak this Jahanshin August Duff of Sheer and Chin the Koju August and Ish the Hemry they Chak this Jagalager Akila Augustini can be a nature instead of the Kaihus Jahagus Golaila Cursi and Chinnock and Cushion Fad, Jesh August Kilkenny, Brew Hunt Hussey, Corcoran Avion,
blochail den sky his tíon sin agus é géirí sciú leis agus an J Jerry an tíana chabalta an onsaí sin a cheanú agus teachta má leis an slidir ardhwalú de dlafan seo agus fear beg mar atá Austin Duff ní hé Austin Duff go leis go céar an fólia a bhí an sin siar ag Janus sár job an sin ag cosint leis a hana go má leis an slidir Hackett curtha is teach Hackett Emery giri teachta má leis teanta go mhaith an cion sin a bhaint fíorhhaith hen sin Domhnaigh Hennessy an slidir sin a amsú Deis sin is Billy O'Neill sciúla leis fada is teach go córneal Janan sin de spás tíon seo agus sealah táhacht an seo sin piece of skill den Sky ho Conor Gracie teachta má hanis Duff an slidir agus Duff Tucker Hewell mas féidir na Michael Steins cyn seo choras tea Tucker Hewell a ríis tugus an isis an de thuúlan na teachta má trasna na Páirc ó thuúlan ta spás tíon sin si gurí Duff amsú mas féidir leis seo ardú Deant agad an darna thuúr agus géid chuntas teach piece of skill ar dóid hané agus spás agus an léthróid Sealah agus an réiteoir a le golar cuasaí ach well bhí Duff a géirí Puxíar amsú den céadú dúirt an réiteoir le golar cuasaí agus an darna thuúr thug sé agus a bhrun sé Puxíar ach is dóthaigh go raibh sin teil sé go maithaige a go ríist Austin Duff fear túmí bhara agus tionchar beg ar cuasaí agus mar sin tugann sé dé seala dá luúhan an seo Ardíonn sé an cion seo seolta is teithaige agus an cion sin is maith leis na muir an cion sin agus an luchtaíocht a fásta mar ríist eile crídnithe go sláachhar a thar an trasna aige agus well tá na scahanna fáthine ar hiúil ar bheadh coppla bombate an seo agus Kilkenny an seo is léir gurí athraithe dhéanú ar a Páirc mar atá an Tráchtaire agus bhfuil deis i gasraí tibeardáin ar dús beire agus well iad an ó crochar deis fanne cool níos luúthe ag teachtas teachna háid Joe O'Dwyer gan gasta agus Sealah tugga agus Domhnaigh Hennessy a tar fáil agus faoihrú atá sé a codú an fan a honneam agus Paddy Purcell géirí agus brúte thar a tíomhlína sin agus na muir a tuairt na bontáistíonn sin den Nenagh agus Zach Keller ag tuairt Sealah na leithreidíonn sin McCarthy de gra a bías a ganas ar chuirsaí ó hiú na scórna ar a Páirc crinne sin a ligan sias san céad le agus sé géirí a híana a háann teach ar chláir na scór mas féidir seolann sé an cion seo is díarach thar an trasna an piece of skill ar dóithe sin ó dara McCarthy ón tíomhlína cion geireid agus fáilte rás aige agus sin scór den céad Sky fáilte aige díire agus nar deir tú go bhfuil den an ciúin seaan siad agus fragaíonn siad an céist agus tugann siad scór mar sin thar a bheith maiid ó Dara McCarthy captain na Frinne agus Kilkenny an sin agus a géirí contas dhéanamhar na hifrithe tar an Páirc an seo agus sílan beidir a go fuinte seo go bhfuil duine breise ar a Páirc acusin agus well ní chill chud a iad san Kilkenny agus well dhéanú caiste ag teachta má go bhs tú fear fuair a chúlann san céad le Gurí go frísna lá agus na línte an seo Clifford trasna a ríist go Billy O'Neill seolta is teach go córneal mas féidir tiontu is tehannis cinn seo críd na Paddy Purcell ag brúhan tosaí Purcell ag tiite an talamh an réiteoir le golar cuasaí agus níl sé gurí Puxí ar a chóirtin sin an éireach seo seolta is teach agus an éireach sin seolta is teach agus crinn thar an trasna an sin ó Paddy Laoise agus well é híana a bhrúhan tosaí an cóimiris de Skyhan sin Paddy Purcell ardhwalú tiltte agus in as brúhan tosaí agus takeíocht de chur an fáil agus well Kilkenny agus an aineoin an teasmanta sin gluthe Ceannais Lion ag tridir áist agus a chur ahanrad is teach an gluthe ceathrú Ceannais seo I marí gurí Sealah Eiler tí bhealad den Páirc neartastí agus an réiteoir
Páirc don a géirí chathús tearíist agus neartta sin in san cluiche leis an drumclám mar atá. Sé fuinte Adrathú inis. Ag Tarraintear. Lea Bally an seo in san darna lehan seo agus sin past an Sky fáilte agus Greg Kelly teacht an tosaí. Kelly tá sé géirí scíre leis an ceann seo den darna thuair. Churthamá a rís drá Laoise agus an ceann seo seoltas te agus an culbaire an sin agus gréasig díle go máile sin agus pásínta tóiste churthamá drá hacket agus é churtha drá an cóine leige sin agus an skillan sin chun an ceann sin a winch agus ag brúas te han sin ó dwair leis níar seo churthas te agus tíireach ón sela fáilte in san cóneol brúamá leis híon Joe Dwyer far an de hanagus te agus sin scór den Sky ach pás ionta tugad ag díach hacket tíireach te in na Laois aige. Fad a ríist an tíanach agus iad ag brú hon tosaí agus a géirí an barnata Adrathú. PJ McCormack buenas dúr Kilkenny an seo híos fuain agus ag tuairt Scotland James Bergen is te tegann sé go caiise athraithe mór a dhéanú an seo ar chuirsaí agus an leabhan uachtar an seo ag gníonach ar chuirsaí Jason ish Kieran Foley Bergen ag teachtas te agus athraithe deanta mar sinnde agus Mikey Steins is costal a bheits a gola te in san lína lean tosaí agus Alex Cass far Ardlar Páirc ag teachtamá. Trasna na Páirc an seo Ras cosise an seo agus deanta go maiid ag ó dwair rothlú is deach géirí eilú an sin de spásar a tíbhealad an Páirc agus an bontáiste sin agus sin churthas te agus an mí agus ar fóríl agus iad churtha mú an sin ag an éanach a thugann deis a ríis de Kilkenny é brúamá Ceannais. Sela fáilte agus gramadon Sky sin ó Cullerton agus éile sin a géirí chun seo garúas te a drá Laoise leis níarach seo Laoise a ríis ag brúas te agus caithí ghfuil fád deanta an sin agus go bhfuil puc éireacha an sin tiltte agus tiltte go maiid ag Páirc Laoise agus é ag brúas te an sin agus bhfuil teannach a rianta agus in ar chuirsaí agus ag brú hon tosaí faoi gá faoi choíonn seo in san darna lea agus éisin a bhí ag dearan na Cluiseachta sin éisina a bhí ag brú fríd agus Chainnigh an talamh sin agus a bhain an puc éireacha sin agus bhfuil Greg Kelly ag seaasú as cinn na slitar an sin far ó Lochlan Gael. Agus mas féidir lofa agus mas féidir le ó Cealaí an cinn seo a chríicnú bhaid sin tá í ar Kilkenny an dóchas a thuirt dóibh agus muid ag tarntas te an Jerry an seo in san darna le trí bhhaint dhéag na mar sin na gáil a híon agus cúlín déag fáilte ag an éanach an seo a híana hacht ag Kilkenny deis ionintach inis ag Kelly an scoil na Mratha Christy a charantas te agus na Mratha Christy Kilkenny atá an in san cluiche ceathrú ceanna seo. Kelly in Éireann Gríos. Kelly agus seoltas te agus chun sin chun seos te thar an trasna aige. Agus sé fuinte Adrathú. Tá go maithíonn siad gúil golóir ama an in san cluiche ceathrú ceanna seo ach a han scór a han sealamh a han iireacht idir seo agus dearú an cluiche charabh táhaachta Cennard agus tíbhealad an Páirc imreoí gan an airde fan na honne agus fáilte ag an éanach agus géirí é brúamach sin ach sealamh fáilte ráis sin ag Kilkenny agus spragu leo agus ag brúfríd lár na Páirca inis Bran Moore chuhann sin I drá Kelly agus níireachta bhí agus in níos lú thar an trasna agus a titim agus puc sír fáilte aige agus an Cluiche sin ó Moore fríd lár na Páirca a ríiste rinne damasте agus a chur an sin Greg Kelly an tosaí
agus de seala acu. Agus ón tíomhlína an seo maithíonn siad. Cúte gláfa iad híana hÉireann se steach an cluiche ceathrú ceanna seo. An rotha hontu. Agus sin an scartetón agus píide a chormachán. Ar an tíomhlína iad a grísú. Agus Corcoran agus bé an iad seo. I gran Corcoran. Corcoran de gran Harvey Crin agus leis an iad seo tá Crin fásta. Far Greg Ballycannon agus Janta go Moyega fagan si cuig fuinse cuig cúlí nadar hunis. Jai moment sin mar sin a gol agus Emroí go fáil ar tíhhead an Páirc a choráitnar ar chéile Ceathrú bhain Janta. Agus sílam gur Danny Quinn far a fuair an chúl in san céad leat a gimach amach. Far mórad de chud Silver Mines i gimach amach. Agus bra sásta leis an dóir chuir sé críoch leis iarach tegasan in san céad leat. Kilkenny sásta. Gealúns leis a fog amach. Ceannais agus fáite ríist acu agus Jana go Moy ó hiú. Slidir bristeide. Ceis a bheith cuara me leis agus sin Janta acu agus Nál Drennan. Far an chana agus teach chur his teach drá an lína land thosaí mas féidir off a scór eile amsú. Is féidir agus an cun sin. Seolta is teach agus an tarú sin is Janta agus Steins is tí. Agus a feimnú in san lína land thosaí. Agus Crídnithe go Moyega, céir a fuinte adrathú, sprágu inis, agus mas féidir lofa. Tys y giri inis, brúachar ar Gavin McGrath, Shella fáite agasan. Simul galore, go bhfuil siad a gealúns na focamahan inis sin san darna lea. Fer fi sé hana agus teachan sin dara tríasí, hana agus teachan áit Danny Quinn, seolta is teach ón tíomhlína agus sin scórt an céad scaithan sin tíar ón tíomhlína nar bhí scórt í ar an íonach an iad a chur an tosaí a ríist agus an bharna sin a chuneal agó agus far a fuair neart scór níon san cléir go dtí seo ón dúin a bhí an a Crídní an iarach sin. I maríigh trid fan a chuine a ríist golóir de sin feice a gin an réiteoir. An Shella a caiú is teach a ríist. Agus an slidir a chur is teach. Simul galore an cinneútán liginstan fuck amach seo in san darna lea an mehéag swinúir bheith brú suas agus duine ar ghinne an ligins don Shella is teis ag McCarthy agus ruthir Janta go Moyega gurí pás a chur is teach agus sin tuchar hiúil agus inis Paddy Purcell ag teach amach agus Shella is ag Nál Drennan. Curtha fada agus is dehan san corneal agus the galore Emroí sínte agus in san spáis sin inis ag an éanach agus níos an cálaí duine agus siúd a gurí brú amach sin agus well far tá bra clachtaithe leis mar imríonn sé rugby le Nina Ormond agus me tá physicalach a géist agus ag teach amach leis an slidir níl duine níos far. Agus le 8 moment sin le gá cuaig fuinte adrathú. Cluiche char a bheith taitna bheith seo in Radhdowney agus na Frinne áitin sna cluichí le Ceannais ar an lína agus Dana McCarthy an mí agus gurí tóid faoineart agus is dóithe muíonn agasan ón scóir sin a fuair sé déireach agus híos faoin ar an tíomhlína go bhfuil sin ardí inis agus I guríonn chun seo ardú agus curtha is teach ó McCarthy ó Lárna Páirc agus nach aonanta chun scóir é sin ó Dana McCarthy tíortha stíonn sin agus hart fa 60 chuaig níos fuide ar chúl as na chúl agus sin cúlín den scaifáite aige agus well nuirtha muíonn tógaí agus nuirtha sí ardí agus nuirtha né scór a amsú díreachar an tíomhlína mar a fuair sé haon is cinse go sí gurí tóid faoin na pocan na sira inis agus
Kilkenny agus caiise bheith cuaramá mar tugann sé Jesh agus Jesh glór where and should do in a check for each fecinn sé an Culbair hiúil Jesh ne Críichnú agus Críichnithe go fear why Joe Dwyer is Jah agus Kilkenny a Girian Slitter Ibruma Freeze na Laois Aspa Chrinnius agus well an Taoineach a Brúsúas there agus Joe Dwyer and far on it a Hanagus Jah Fáinne Danny Quinn agus a bhí Hon cun sin agus in éirecht a Críichnú ach sár obair an sin an brúchar an slidir teachtamá agus Iachúil agus Seachúilín jeag an isfáite ag an Aonaigh agus seo iad a Críichnú go láidir agus Mason Cawley Brúfrís Lárna Páirc ancar a gáil agus rééis se a Cawley leis an Cawley leis an éireach Críichnithe thar an trasna an Cawley díreach Frís Lárna Páirc glúiseacht an Sky ruúthart an Sky agus iontach an spric agus an scór a bhí agus in ag Jerry Kilkenny agus go fada leis agus an Taoineach an isis ag léir go teag go réitsaní Champaní agus Curry chuga múin ag tríd agus tríd go dtí Jerry an Cluiche in san Cluiche ceanna sin agus seo iad a teacht an tosaí a ríist agus Jesh eile ag Cawley an Cúnseo ag golamá agus an Cúnseo ag teachtas te búlan sé an cúile agus caré mar coppla bhomate an sin ag Mason Cawley Brúfrís Lárna Páirc Páirc an ahanrod a couple of bumate nuas agus sin scór eile fáite aige. An isis is dóithe níl an darna ré ag Kilkenny ach liganstó is Jah go dtí an lína lean tosaí agus imrúí go an argin sin agus gan na súla agus fáinne an slitter ar Thorabí agus ran Corcoran sin a bhí géirí agus Cameron san air Egeson agus well Jesh eile an isis Don Aonaigh seolta is Jah go dtí an lína lean tosaí agus Miss Fedger agus Caithí Kilkenny díla go maiach faoi bhrú an sin atá siad agus Domhnaigh Hennessy brú ionta ag teachtas Jah agus ar ríis Joe Dwyer agus an obair teanta aige bhar beg ag far Cróga agus éón agus a géirí stoppa chur mar tá dara tríosaí agus sin teanta acu seileh buinte rás acu agus dúan an isis a géirí scíú leis an Cúnseo blocaid teanta agus buile leidir ag teachtas Jahar agus Kilkenny go fáilig tríd ag teachtamá ach sin an brú ag teachtas Jah agus Andy Hoolan scíú leis an éireach seo agus chéan sé ama agus ar híomh na leibh lé agus ar fóraí agus well an Taoineach agus ghlac sé go dtí trí bhumaite in am breise chun cúla amsú chun Corn Harty a winsle Culín Amháin agus iad a glethe canis na mún agus an cóin sin buinte acu den chéadú riú agus léir an láideachta tácusan agus ní bheith thorúir bí eile an seo ach iad san a gáil chun tosaí go dtí glethe le canis na hÉireann agus well fiche dó dhéag ó bhí siad an sin le Ceannais agus nar a bhí siad a glethe canis na hÉireann agus well na chorthaí sóirt go mé siad bra láidir as ómíoch in san go dearad an chomórtas seolta is deachanis I dráim an na carnaige seile fáid sin agus caite maithan sin ach an Taoineach an sin agus a díla go maiid leis agus ag teachta maith rís leis tá Jack Mo Cathí agus Andy Hoolan seolta a rís de drá bran ó mara agus ag síle leis an Cúnseo amach ar dhéis agus ar fóraí well Mason Cawley agus nish na spásna gascail suas agus dúin agus a géiríonn Cúnseo chuirte amach a réis ar dhéis agus ar fóraí agus well imrúí an éis ag buint soltas agus tarfah as an spás atá an Anna sig fannacht na torthaí teachtamá has na Cluiche Ceathrú Ceannais ort gáil rís agus an ra a bheith son in na Cluiche Ceathrú Ceannais eile agus san Cluiche sin I gurí áiteamsú an san Cluiche le Ceannais idir an dá linn seolta má agus Scoil na Rathir Christy Kilkenny I gurí Críichnú go láidir Miss Fedger láfa Greg Kelly agus chutha dró ran Corcoran agus sáhaite den Skyhin sin ach seileh go fáilann sin agus Jesh chutha agus ar fóraí agus well Simon Grace ag teachtamach sin agus Corp chutha an lína leis níireach sin a hábhailt deanta go maiid heige ach scór ar dóid fáite ag Aonaigh an seo Iachúil agus ní chulín jeag
agus stoithe and I know Darren McCarthy agus de gra príú funse le scóla tácusan gur cheastíine eile an arde aniu agus gróisitin habal in na scór na amsú go hairithe an fear céarna seo ón dúin agus I géirí golas a réist agus Shellah agus an pass a hort mas féidir Radhdowney jiggy anú sin agus Conall Cooney on the cudú hort dá agus the cool the Kilkenny mas féidir láfa Seoltas de réist agus buin sin Kilkenny agus géirí teachta má leis ag se tugí ráis neiste de se go fanne cult an culbair stream as féidir scíle action blochail den skyhin sin ó Cian Conall agus nuair a bhí Greg Kelly a géirí scíle leis piece of skill den skyhin sin an stop a chuir leis sin é Andy Hull na teachta má Nenagh Ráte agus bé gotí Jeran na lehes agus an goréis na fuair an cool sin hon an corner winch tras in the park and ish Mason Cawley bhí inta an san darna leachan seo blochail deanta an sin ar Brown O'Meara agus stop chuir le cuasaí an sin ach na léachra ar fad an seo de chuid an Taoineach ag seaasú an arde agus is léir muín sacas an tócaí in écríomh na mún a bhaint agus rud a bhainir in sin ach go ríist am léana go go fada a Páirc a Chrócaigh agus idir an dálinn Scoil na Ratha Christy Kilkenny go fáil géirí Teannach ar imimetra chusaí ar chláir na scóir neis Deis acu mas féidir scíú leis tí a scór na cúil Pat Gléasí seoltas Deis fan cúil agus é críneas ag Sian Culleton agus well Léasí agus deanta go mhaith heige Culleton an cúilbair ag teachta má agus cúil amsí acu Gamal in san darna leachan seo a guard walú tilse ag scoil na Ratha Christy Kilkenny an seo iad sin ag leanúin seráid agus well credan siad go fáil híos ar a tíomhlína agus na buanaisteoirí ag géirí iad a gríosú fáinne coppla bommite dearna sa mo galóir go bhéad am cúte bh bheson ag dearú an darna leachan seo Shellah táhacht an seo dóibh mas féidir agus sin fáilte acu agus Bobby Brennan na deanú ionintachan sin agus an slidir stopún sin ar an talú agus Gavin McGrath teach trasna an é ag leanú suas Díag Hacadon hon takeíocht a hort agus ard san air an is agus an Ceannais a géirí é winch deanta go mhaith agus sunk sa grimman sin agus Ceannais a géirí an cion sin a ardú cai sé é bhga go gasta James Bergen agus seoltas de fad aige Tá sé fadastíon sin far a fuair an cúil Culleton as tí géirí Shellah amsú is tíon sin agus deanta go mhaith agus ag brúfrídin is de Bram múr leis níor seo múr seolta má thuiríist aige a drá geag Kelly leis níor blochail deanta aige sé géirí scíú leis be de Shellah agus an Bram múr géirí ballachaí an a fríd neart agus go leor imróí ag an íana Tráchtaire duine agus in na Andy Hullan ínta scór na cúil ínta ag críicnú deisna agus chur stop le deisna an duine céarna ag Shellah bharráistigh Kilkenny agus well is léir agus mar dhéanann feirne hún chunta chéana ar hÉireann am í stoppan siad go dtíon dearú ar fad agus go fáil a golf an a honne an seo Ran Corcoran tá mé deanna go gur sé an cion seo is de ha méil na chúlann seo ar man na carna go bheige sé go dtí ththas leis chuir sin cion seo se cinse buile leis is tíon sin agus deanta go mhaith agus buinte agus an caiisian tógaíonn sin ag an íana seolta maihan seo buile leidir teachtas de agus dar tríosaí agus Shellah buinte aige thobra go chláigad an sin a go fáil gáil pásínta chuthas de agus an spáis a gascail siús mas féidir an cion seo ardú agus an pías a skill an stop a chur an sin le Joe Dwyer agus é brúfríd go fáil ag tríd fan a holne a tá íanach agus Duff beg buide agus Duff Croga agus Láidir agus Duff agus skill ar dói agus is tí a nes Tracy agus an Deis fanne cúil agus críneithe agus darna Tracy an ige dear an obair agus obair na gapal deanta in sin na gástan Duff agus pás trasna áitirú darna Tracy
Agus well, den darna hu Chríochnaigh sé an Jessin is Jahanson cool. Han luck takiach de HÉireann a churna walla. Bra Sawacha agus éidir smuintúnis lethe níos fuide agus lethe orga. Ama Rumpu agus éidir torch fui na Cluiche Ceathrú an na Cluiche Ceannais. McGrath Builje Ladger teachtas han stop a chur leis. Agus trí chúl fáte agus in san Cluiche seo ard scór agus 9 jeag in san Cluiche Ceathrú Ceannais an chaspanta ar fad na firnóna de hanagastea Duff ínta tugga far túmavara agus an dóir immer Austin Duff le linn an Cluiche seo ar fad cosla dia chachid cumói Dar McCarthy a hanagastea agus a lan leis ó hiú iireachtaí agus in isis Duff a rístelle. Ach sinné chun scríbe agus nádag Jerry séite anseo ag a réiteoir Páirc don ar chuirsaí anseo in Radhdowney a Gandhi Laoise agus an Cluiche omana go deá anseo agus na firne ag tuairt an cuideas fear de chéile ar a Páirc anseo agus torú ag a Jerry agus torú Masra Comparda has tothe ag a Jerry Domhnaigh agus éiad san a bhés a gáil hon thosaí go dtí Cluiche le Ceannais na hÉireann a gardhwalú do scoil na Christy Kilkenny agus sár taismanta agus in Yachúil agus cúlín jeag fáite agus in ach trí chúl agus ní cúlín jeag fáite ag an taonach anseo in san Cluiche Ceathrú Ceannais. Éiad san na glanúinte rai an dóid ar Chríochnaigh siad cuasaí ag go mún agus cáin tharthaí buinte ag an scoil sin den chéadúir Rio agus well cuman na maithe orthusan be siad Jackar iad a stopú agus iad a gáil a maihan seo agus ag smuintú ar lethe eile agus iad I ggurí chur leis na teismanta sa bhí acu go dtí seo am mbliana. Ach an scór Jerry anseo á Radhdowney chundí Laoise na scoil na Christy Kilkenny Yachúil agus cúlín jeag ach butcherí ag Jerry an le na scoil na Christy an taonach le trí chúl agus 9 cúlín jeag. Go dtí an chéad eile uainn ar fad in Radhdowney slán agus bannacht. Ínta hen sin ach fáite agus builje lár na Páirc Jessin ag an taonach ag sciúiste agus an scéad scór fáte agus an luúin san Cluiche seo chur hamá go dtí bheile den Páirc agus chutha Ceannais agus seoltas agus réon corcan agus sin scór agus iad ar chóscóil an spás agus Jessin teach an tosaí agus méas an hálaí brúfríd cálaí leis an éire seo scíile leis na muoine a gancar a chéile agus sin scór sin Kilkenny leis an cinn seo agus iad a chutha an éire seo is agus níir sin crin agus an trasná agus agad a ríist agus Birchestíos na Sathairn agus tógaíonn sin ag an taonach a teach frís darna McCarthy farinta comasa a scóna cool agus Chríochnaigh sin íar sé agus sin capú den skyhan sin lár na Páirc a hagan déiste McCarthy brú an tosaí I brús agus cálaí leis agus cálaí scillan sé leis an cinn seo agus sin siimplí go mhaith agus sin capú den skyhan sin lár na Páirc ó Corcoran Ruúthaíonnta teanta ag a píos a skillar dóid agus seoltas agus scóir dóid ó Corcoran an teachta má leis de fir fáil mas féidir pás ceart a thuirt fáite agus builje sin cool Jean san cool builje Jansen Andy Hoolan teach fríd agus ládrocht agus sin fólí an sin agus fólí leis an éire seo agus céan fólí agus scóir DVE ar an taana agus sin cálaí seolta go híseol is heige agus an éire seo churthas agus an éire seo dugan agus an éire seo is agus an éire chur ar chóir fáileach do fleisí na gurí teanta was Birchestíos gurí stop a chur leis de Quinnestíos scór Quinn leis níor seo agus churthas ag Danny Quinn cool Alex Cass ach fáitin sin ag bra múr agus leis an éire seo churthas agus Crin agus scóirínta agus well sin is Corcoran leis híon Corcoran leis níir seo pás amach Clifford agus blockáil den skyteanta ar siúd Bristín céad le agus sé gurí na híon a harann sé ar chláir na scór mas féidir seolann sé an cinn seo is díreach an trás ná an píos a skillar le go eile cuasaí agus níl sé gurí Puxí ar a chóirtin sin an éire seo seolta is agus an éire sin seolta is agus crin an trasna an sin ó parílí an na hanagus churthas drón lína land thosaí mas féidir off a scór eile amsú is féidir agus an cinn sin seolta is agus an tathú sin is deanta agus is sin dara tríasí hanagus an áit anna Quinn seolta is ón tíomhlína agus sin scóir an céad skyhan sin tíar ón tíomhlína nervhí Kilkenny agus caiise bheith cura mar tugann sé deis agus deis glórhhair is a dúin a teach fríd fecinn sé an culbair a hiúil deis na Chríochnaigh agus Chríochnaigh go fearhhaid Jerry an Cluiche in san Cluiche Ceannais sin agus seo iad a teach an tosaí a ríist agus deis eile ag cálaí an cinn seo
Golama agus an control ag teachtas Chabúla. Seo tug ar ais níos de deis acu fanne cúil an cúilbair ar strémas féidir scíle action blochail den scaihann sin ó Cian Conall. Dí chláir na scóir níos deis acu mas féidir scíle leis is tí a scór na cúil. Pat a gléasí seoltas deis fanne cúil agus ag crídithe ag Sian Chrócaigh agus Láidir agus Duff agus Skill ar dói agus is tí a níos tá Tracy agus an deis fanne cúil agus crídithe agus darna Tracy Aonaigh.